Poésie de la vigne. Ne va-t-on pas reprendre à plaisir quelques-unes de ces images fort usées que l'on ressasse depuis qu'il y a des hommes pour célébrer le vin? Que de poèmes, que de pages délirantes consacrées déjà à la noble culture, puis à la grappe et au jus fermenté qui chantent dans les verres. Néanmoins, celui qui habite au milieu des ceps peut difficilement échapper à la magie des travaux du vignoble, au lent épanouissement des récoltes, à la fastueuse mise en scène des vendanges. Je n'ignore pas la beauté des vergers et la splendeur des moissons. Pourtant, il y a dans les rites vignerons, semble-t-il, quelque chose de plus, qui tient au mystère. Mais vous, feuilles d'automne, meurtries par les vendanges, vous revêtez la vigne le coteau d'un habit somptueux. Par larges touches, or et pourpre, enflammées de soleil, c'est un écroulement de teintes jusqu'au fond de nos yeux, et tout se mêle en notre cour. Vitrail immense comme tombé du ciel, puis lourde de tant de splendeur, vous ne supportez plus le poids du soleil et tombez sur le sol gelé, une à une et par milliers. Jetez au vent de novembre qui vous emporte et souffle la panique et sauve qui peut. Les feuilles desséchées des vignes dansent au son de la bise, la folle et macabre farandole autour des ceps cornus. Les ceps très durs, au cœur de bois, ne leur jettent aucun regret. Feuilles mortes où oiseaux volent, morts ou villent, tout s'envole, et l'année est bien finie. Cep de vigne. C'est l'hiver, recroquevillé au cœur de votre bois, planté sur le coteau ainsi que des tibias sur une terre désolée, durcie par les gelées. Cep de vigne, solitaire à votre place mesurée, noirs et noueux dans la bise grise,
Vous êtes là, indéfiniment immobile, sous votre écorce brune filandreuse, attaché à votre échalas ligneux, délavé par le vent. Il y a peu de choses dans le silence d'une journée d'hiver, un peu de bois, un peu de neige, un peu de terre.
Ah non, ne l'approchez pas, la vigne en fleur, avec vos mains maladroites, la fleur subtile avec son capuchon minuscule. La fleur aux 5 étamines, 5 ni plus, aux cils dressés, vibrant comme antenne d'insecte. Je dirais même que ce n'est presque pas une fleur. Seul le vigneron la connaît, et il faut l'observer de près et savoir. Elle ne s'étale pas en pétales de couleur comme les autres fleurs, si petites soient-elles, la véronique, le mouron des oiseaux. Elle reste verte, d'un vert tendre, et elle n'a pas d'éclat. Et pourtant, la vigne en fleurs, mystère des mystères, mystère de la fécondation. Étamines éjectant leur pollen, organes mâles, ovules au profond du pistil, organes femelles. L'amour, le soleil, le vent, la vie. Ne la touchez pas, la vigne adolescente, et vous, les cèpes tordus, adultes, à l'écorce filandreuse. Laissez passer la sève au seuil de l'été vers cette naissance de chaque année. Et vous, les larges feuilles, tenez-vous bien tranquilles, écoutez le chant du rossignol dans le buisson ombreux, de cet instant d'amour dans le parfum de juin, la tendresse du vent. Non, n'y touchez pas, vigneron, vigneronne, vous ne pouvez plus rien, les vignes sont en fleurs et le pollen éclate. Laissez faire la terre, le ciel, les nuages, et tout s'accomplira dans la fécondation. Soleil, roi, tu règnes sur la terre et bien au-delà. Roi Soleil, Dieu des païens, Dieu des tribus sauvages, Dieu des hommes, peu importe, tu es la vie. Tu apparais brusquement derrière la montagne. Ton premier et unique rayon fuse jusqu'au fond du ciel. L'espace d'un clin d'œil, tu apparais à la fine pointe des sommets comme une grande étoile égarée. Puis, en effet, un flot de lumière déborde sur la terre à ras des sous-bois et vient battre nos yeux éblouis. Le jour est là, nos soucis et nos joies reprennent vie dans notre sang. Le jour est là avec certitude.
vignes où tant de forces s'épuisent lorsqu'un soleil terrible les dore, et au loin les espaces qui luisent comme des avenirs qu'on ignore. Vois-tu là-haut ces alpages des anges entre les sombres sapins? Presque célestes à la lumière étrange, ils semblent plus que loin. Mais dans la claire vallée et jusqu'aux crêtes, quel trésor aérien! Tout ce qui flotte dans l'air et qui s'y reflète entrera dans ton vin. Portons quand même à ce sanctuaire tout ce qui nous nourrit, le pain, le sel, ce beau raisin, et confondons la mer avec l'immense règne maternel. Pays qui chante en travaillant, pays heureux qui travaillent. Pendant que les eaux continuent leur chant, la vigne fait maille pour maille. Chemin qui tourne et joue le long de la vigne penchée, tel qu'un ruban que l'on noue autour d'un chapeau d'été. Vigne, chapeau sur la tête qui invente le vin. Vin, ardente comète, promise pour l'an prochain. Un rose mauve dans les herbes hautes, un gris soumis, la vigne alignée. Mais au-dessus des pentes, la superbe d'un ciel qui reçoit, d'un ciel princier. Ardent pays qui noblement s'étage vers ce grand ciel qui noblement comprend, qu'un dur passé à tout jamais s'engage à être vigoureux et vigilant. Rien de grand ne naît que d'amour, a dit à peu près Ramu. Et l'on voit bien que la vigne, plus que le champ et la prairie, réclame de l'homme une véritable passion. Il vit avec elle, il vit pour elle, il vit de ses peurs et de ses joies. Jusqu'au jour, du moins, où la vendange est pressée, où toutes les graines ont éclaté dans la joyeuse folie du pressoir, où le jus épais comme le miel commence pour son propre compte une aventure qui se terminera dans le bonheur et l'amitié.